Chan ṭha kan petu kan Pathian an min thang si ko seh. Tuzan caan ah kan i pum khomi nan dihlak cungah Christmas daihnak, lawmnak, hnangamnak thluachuah thar in kun hram seh. Tuzan hi a voihnihnak ka phungchim si i tuzan ah kan zapi te i ruat cio si tiah kan ummi cu kan Bible cahlun chungah Joel Joel 2 12 13 Hakha holh tein ka rel lai. Atu zong hmanh ah hin nan lungtak tein i ngaichih u law rawl kha ul u law ṭap u law nan ṭang i cum tuah u. Nan puan si loin nan lung tu kha thlek tuah u, tiah Bawipa nih a ti. Bawipa nih Pathian sinah cun va kir ṭhan tuah u. Amah cu zaangfahnak le vel a ngeimi a si. Amah cu a thin a fual i a biakamnak kha a zulmi a si. Ka tlunter lai tiah a timi harnak kha let i ngaihthiam awk tu ah aa tim zungzalmi a si. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thlarau kan chuahter ko seh. Hi tuzan cu thaizing kha zarhpini si ko i sau deuh in chim kaa tim. Zan hnih ah ka chim tawnmi kha zan khat ah ka chim lai. Rang nawn in ka chim fawn lai i rang nawn in ngaih khawh kha nan i zuam ve lai ti kha pakhatnak ah nawl kan duh hna. Hi nizan zong ah kha tlawmpal cu kan chim pah cang. I hrin ṭhan kan Baibal chungah Kan hmuhmi ah cu zeidang zeidang nakin kan nunnak ah a biapi tuk cu hrin ṭhan kha si ko. Hi cu kong cu nizan kan kan chim. Laimi nih hrin ṭhan kan timi definition a sullam kan i leh ning tu cu phundang ko lai. I hi kong ah hin soisel ding a um rua lo tiah ka ruah. I ka tahchunh mi pakhat a um. Khamnak kan timi cu Bawi Jesuh thawng in hmuhmi si. Cucu kan i khat dih Khrihfa pawl nih. A cu belte cu kham kan i thiang kan ti hnu Pathian kan zum kan ti i i thlennak tharnak kan vun neih hnu ah kan action kan tuahsernak tu cu kan i khat cio lo. Tikah voi tampi khat le khat kan i soisel tawn. Cucu soisel ding a si lem lo tiah kei nih cun ka ruah. Tahchunhnak ah, ka chim si thli a hrangmi hi tu thli a hran cuahmahmi thli pakhat te si ko. I cu thli pakhat nih cun hika hi thingkung pathum an um i thar kung a um, banhla kung a um, rua kung a um. Pathum an dir. Thli a hrangmi kha pakhat si. Cu thli pakhat nih thingkung pathum kha a chep veve hna tikah an thawngpang a ring ning kha aa khat lo. Harkung nih cun khi no khi nem sialmal te a thawngpang te a ring. Banhla kung cu si lo an hna khi a ko caah maw si ding te lo leng tulung te a thawngpang khi a ring taktak a thang kho chung a thang. Cun rua kung cu thli nih a chep tikah khan a caan ah cun vawlei khi a tong thul, a caan ah cun van a co ṭhan, ka ti kha um ve. An action khi an cawlcangh ning kha aa khat lo. Nain thli a hranmi cu pakhat kha si. Cu ve bantuk Khrihfa mi nih Bawipa khamhnak kan co tikah khamhnak cu Bawi Jesuh thawng in hmuhmi lawng kha a si ko nain kan lunglawmhnak kan langhtermi cu aa dang cu. Le kei cu hitin ka tahchun, far kung hi Baptist he kan i lo ka ti. Banhla kung hi AG he ni lo ka ti an thawngthang ngai cu. Cun rua kung hi zu khi si le si si pawl he ka tahchun. A chia a va lei kan ti an thei an tho kan. Le cu ahcun nangmah na ṭha tuk ka ṭha tuk lo ti kai soisel na um lo ka ti ko. I soisel ding si tuk lo. Le farkung bantuk in dai tein thiling takin thli a khan sami pa zong kha banhla kung bantuk in a cawlcangh ve lo, thawngpang a ring ve lo ti awk khi a herh lem lo tiah ka um. Hi cucu kan nunnak ah pakhatnak ah kan ruah chih peng ding ah kan biahmaiṭhi ah chim ka duh. Voikhat cu pakhat pa hi Midum chungah an cin ciami mi ta hai a fir fir ai tim. I hai kung cungah a kai i har hai te ka ṭawh lai a ti ah khan dum ngeitu pa nih hei tiah pa tu zei na tuah tiah a hmuh a pauh mu cawpi a tlau i dakaw cawpi ka kawl ko hen cu. Na mui an i fiang pupa cu tin dah caw cu hai kung a kai cu na thei bal ti. Cu farm a kai bal lo cungah cu pei tu ka tlung cuahmah ko hi. Le an luat. Vawlei cung upadi ah hin cun sualnak hi thup khawh chung i thuh hau. Na sualnak naa thuh khawh deuh paoh ah din thiam na co. Sihmanhsehlaw van upadi ah hin cuti cu a ngah lo. Na sual na phuan tik lawng ah khan thiam co ter na si. Na sualnak naa thup chung paoh ahcun zeitik hmanh ah thiam co ter khawh an si bal lo. Cucu van upadi biaceih ding le vawlei biaceih ding aa dannak a si. Cudah tuzaan caan ah dawtmi u le nau hna, kan sualnak mi maw kan si maw, kan sualnak phunmi dah kan si ti kha ruah dingah sawm kan duh hna. I nizaan kha kan nu bu chairman nu kha a tlai deuh i ve ah theihhngalhnak sawsawh zei pipa khi a thlarau nak le thlarau lo nak a si lem lo u. Theihhngalhnak sawsawh pakhat Baibal i Genesis i zeitiang um ko biathlam tiang kan nei si ko. Mah vialte chungah hin zei Baibal dal mu chapter zei Baibal khi dah zei Baibal cang chapter khi dah a toi tukmi si. Ka chim duhmi cu na fian ding maw? Ta Genesis pakhatnak hi chapter pakhatnak hi a toi tukmi si hei ti bantuk pawl ah khin Baibal chungah a toi tukmi Baibal cang dal zeizatnak a si. Na theih maw? Ah, cu zong cu a ṭha ṭhiamṭhiam. Vei ralṭhat te chim ah na ṭha mi si cu. Nan ralṭhat lo cu vancung van a suk sual lai cu. Ha! Vei si cang tu cu zei si zong ah kan church chairman pa zaangfah tein. An dal ka chim pa Johan chung cu si ko. Jesuh ṭap timi kha. Johan thawngṭha ko. Jesuh ṭap timi kha. A sau bik a sau bik. Sau bik cu ka thei. Za eh sake chi thiam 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 bak ko ni. Vancung khua kai ko lai. A tawi bik cu teh van chim lo than. Ah, cu cu pan deuh rua. Pan deuh ba. Bai Bible thiam mi nih an zoh i zei ni si ka tham te an khawh an zoh kun deuh kan check check tikah a sau bik za Salm hla phungza le hleikua nak si ti. A tawi bik cu sam ṭhiamṭhiam zan le thei sarih ka si an ti. Cucu kannih Baptist hna cu thei pah hau cu kan vun kawl ko mu. Thei ngai ngai hau. Na bu ta. Le Bible kan cawn lai te chat tiah Bawi Jesuh zong nih khan Bible hi a cawn te a cawn piak tawn hna i kan rel cio hna lai. Bible a neimi paoh kha a sim ti deuh um u law. Johan cakuat khatnak a ngan panga a hme ne ni ah Palh in tuahmi paohpaoh hi sual an si ti. Tahchunhnak ah internet na lut i computer na pass number na mail na lut i ID na luh i na password na palhmi kha sual a si ti. Palh in tuahmi paohpaoh kha sual a si. Ka chuak lai nihin tiang ah zeitik hmanh ah ka palh bal lo timi kan maw kan kut khiak ta usih. Ka palh bal lo timi kan maw? A palhmi lo te na si. Kha. Cun pahnihnak sak peng cem James cakuat pali hlei sarihnak. Cucaah cun hi a ṭhami thil hi ka tuah awk a si tiah a hngal ko ṭung i a tuah lomi cu misual a si. Kha ka lawm. Kha. Thil ṭha a si, ka tuah awk a si ko tiah a theih ko na cun a tuah lomi cu misual an si. Thlacam hi a ṭha tiah kan thei maw? Kan thei ko. Thlacam lo kan i caan voi tampi um maw? A caan caan ah cu kan i pa hna khin Bawipa kan hei ti lu lak le aa ni pek kan pek ko kan thei lo lo mei? Kha misual thil ṭha tuah a thei ko buin kum cu a ṭha ti zong a thei ko, cheuhra cheukhat ṭha tein pek ding si ti zong a thei ko na ro a pek ko cu misual an si. Kha Filipi cakuat pathum hleiriat bi na hleiriat bi hleikua tiang. Hihi hihi hlanah voi tampi ka chim cang hna i atu ah mitthli he ka nawl rih. Mi tampi cu an nuncan nih Khrih vailamtahnak ral ah an canter hna. Annih cu hell ah an tla ko lai, zeicahtiah an Pathian cu an pumsa duhnak kha an si ko i ningzah awk a simi thil kha an i porhlaw i hi vawlei cung thil lawnglawng kha an ruat. Kan lawm tuk kha a. tiang cu annih cu hell ram an tla ko lai. Zeiruangah ti ahcun an Pathian cu an taksa i an duhmi kha an Pathian ah an i ser ti sualnak kha an Pathian ah an i ser caah hell ram an tla ko lai. Jesuh nih zeitin a ti? Nu pakhat kha ihpi duhnak, duhnak mit in na zoh si ahcun sual a si tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti. Matthai panga 28 ah Le kan siapa pakhat nih CCC kan rak kai lio ah capo a chim cu Bawi Jesuh hi a lai cu thiam deuh bak lo ziah an ti. A cung i tlangval pakhat A ngandam ve ko mi ngaknu pakhat hi kan hmai hna kan nih tam por hna hei mui lungthawh pa ve lo ahcun na dam lo kan ti lai sei khai kan piah hoi lai. Bawi Jesuh a lei ka thiam ko lo chim ko ti. Hi Bawi Jesuh hi a upadi hi a har ngai cu. Ka thin thin lo i mi ti va itpi duhnak seikul i vun neih vial ah khin ko sual a si cang ti. Le Rom ahcun Paul nih a timi cu sualnak man cu thihnak a si. Hi mi zei paoh hi kan sualnak ruangah a thi dingmi lawngte kan si. Sualnak a tuahmi cu sualnak i sal an si ti Johan pariat 34 kan zoh. Cucaah kan tuahmi sualnak i a sal kan si. Pathian sal kan si kho. Rom pathum pahra dei sani kha pakhat nih kan rel piak ko law. Cathiang nih a dingmi ahohmanh an um lo. Za ko. Cathiang nih a dingmi minung a dingmi ahohmanh an um lo. A dingmi ahohmanh an um lo. Kha phungchimtu pasarih pakul. Ṭhatnak a tuah zungzal i a sual bal lomi miding pakhat hmanh vawlei cungah hin an um hrimhrim lo. A za ko. A sual bal lomi miding Ṭhatnak a tuah zungzalmi minung pakhat te hmanh vawlei ah hin um hrimhrim lo. Cucaah cun minung nih kan sual dih kan sual. Zeiruangah tiah cun Pathian nih duhthimnak a um peng. Cu kan duhthimnak kha a ṭhami le chiami um ko. A ṭhami thim ahcun a ṭha kha si i a chia kan i thim ahcun a chia kan i thim ding a si ko. Kan khua pakhat pa nih timi cun atu US a phan cang. Ziah Pathian nih a kan dawt taktak ko a si ahcun zeidah ei awk a ṭha lomi thingthei kung cu a ser? A ti. A kan dawt lo si ko lo maw? Ti kha biahalnak a hmaan ngaimi a lo ngai a hman lo taktakmi si. Thil a ṭhami lawng a ummi a ṭha lomi kha a um ve lo a si ahcun thil ṭha a si kha zeitik hmanh ah theih khawh a si lo. A tung a nimmi kan um ruangah dakaw a sanmi an tung sannak kha theih khawh a si cu. Cucaah cu Bawipa ṭhatnak a vel, a dawtnak a sunglawimi theih khawhnak ding caah cun a chiami a um lo ahcun Bawipa ṭhatnak hmuh khawh si lo. Cucaah ei hna lo ding mi thei ei hna u ti cu. Thingthei ei nei hna kan misual an si maw an si lo. Bawipa nih ding amah lawh tein amah sining keng sermi an si. Le thingthei an ei duh tu ahcun an sual ve. Pakhat ka chim deuh ahcun hei original sin le sin kong ah kan kan vei kan lung an kho men. Le a nei bantuk ka va si ko seh. An duh thimnak ruangah kan sung. An ei ruangah. Cu ruangah nangmah le keimah nun nih ah tuah hlah timi kan tuah tu kan Johan pariat 30 sualnak kan tuah ruangah cun sualnak i a sal kan si ko. Kan tuah lo ahcun kan si kho ti lo. Sualnak kan tuah ruangah khan sualnak a sal. A sal cu. Cucaah Paul nih Rom cakuat a ti cu u le nau hna sualnak man cu thihnak a si. Kan sual ruangah a si. Sihmanhsehlaw Bawipa vel a ṭhat zia le a sunglawi zia cu hitihin a si. Pa he a sual liomi, a sual cuahmah lio an tlaimi nu kha Judah phung ahcun lung i cheh in thi lakin a nung in lung i cheh in thi lakin nawn ding a si. Bawipa hmaiah an hun chuahpi. Bawipa, hi nu hi cu pa he a sual lio ah ka tlaihmi si. Kan phung bantukin lung i cheh in tha lakin lung i cheh dingmi si. Tiah an chuah. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih kha tluk i nawlbia zong a hmur i sualnak a tuah a thei komi nu kha a sual a ngaihthiam ti kha fiang tein cu tluk in Bawipa vel a ṭhatnak kha kan hmuh khawh a si. Cucaah cu sual ruang i a thi hnga dingmi kha Pathian nih a kan kan thlarau tlau lan ding a kan sian lo caah kan luat khawh nakhnga kanmah tein sual muihnak hawrkhuk chungin aa chuah kho lomi nawncek le buan cangmi mah te luatnak lam a hmu kho lomi kha luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah a Fapa ngeihchun Jesuh Khrih kha a kan Cu Jesuh Khrih thawngin cun sualnak sal in kan luat khawh ti kha kan Cathiang chungah kan hmuhmi si. Aa ni kha ka hmu dara ka ti a um maw um lo. Nizan a man deuh rih lo cu maw? A man cang rua. Amah nih khan Jesuh dawtnak, Jesuh vel thei nan hngal na duh ahcun Pathian nih a khamhmi nu, mi sual nu kha va hal law Pathian dawtnak an chim ko lai timi hla te kha zeitluk na Pathian vel i a ṭhat, a sual lio an tlaihmi hmanh kha Bawipa nih a ngaihthiam khawh. Cu hla in Pathian dawtnak le vel kha ngaiṭi i zuam hna usih law ni nih zaangfah tein kan sakpiak seh law kan zapi te kan ṭhu bu te kan ngai ko hna sih. Meeting bik ai ruahmi hna le. 31, 32 kan rel si ahcun cu sualnak chungin mahte aa kham kho ti lomi, a luat kho ti lomi, luatnak lam a hmu ti lomi nangmah le keimah kha luatnak lam a kan serpiak. Cucu biatak nih luatnak kha an pek hna. Cu biatak kan ti lengmang cu Bawi Jesuh Khrih kha a si. Cu Bawi Jesuh Khrih kha a dawtnak, a vel, a zaangfahnak ruah ṭhan in ka caah a si. Pathian nih keimah luatnak ding caah a pekmi a si ti i a zum i a cohlanmi cu an sualnak chung kha a kham hna, a luatter hna. Le biatak kan ti lio Bawi Jesuh Khrih kan zum kan ti tikah hin ka ralrin awk a um ngaingaimi pakhat cu voikhat i atu i na ṭhu mui aw Bawi Jesuh kei mi sual dah ngai ka si a ka kham taktak ko ti na vun theih vial tiang lawng si lo khan a zungzal thi tiang in i tlaih peng kha biapi ngai. Zeicahtiah Billy Graham tluk i a min a thangmi William Charles an timi pa kong kha nan thei ko ca rel ko. Hi pa hi thawng chim ah min thangmi si. Voikhat chim zong ah tawng tawng i piangtharnak an hmuh, hrinṭhannak an hmuh. Voikhat cu Africa ram ah a phan ciammam mi Africa ram ah news a relnak ah ngakchia pate a thi liomi a thimi hmanthlak a nu nih a bawm lio hmanthlak kha news ah a rel khawh ti le ka ngakchia kha zei ruang dah thi timi ka ca a news rel na a kan vun zoh tikah Africa ram ah paam a tlun ruangah a si. Ei awk rawl an ngei lo ruangah thi ti kha a hmuh khawh. A pahnihnak ah zei ruang dah rawl ei awk an ngei lo ti ahcun ruah a sur lonak kum thum a si cang caah a si. Tikah khua ruat aw Pathian nih ruah hi a surter khawh ko. Ruah hi surter sehlaw cu kum a vui hnga i hi ngakchia pa te hi a thi hnga lo ti kha thinlung ah a um. A ngaihchiat. Le thla a cam. Bawipa Africa ram ah ruah surter ko ti. A sual hlei lo cu. Le mah Charles cu William cu Khrihfa Pathian hi zumh awk a tlak lo. Ka thlacam a ka leh lo ti zong si kho. Africa ram ah pam ruangah hi mi hung an thi a hmu ko mi a kham hna lo ti kha thin hung ko. Le Khrihfa Pathian bye bye a ti. Ka pal lo ahcun Khrihfa in aa let thai i Khrihfa a kir ṭhan ti lo ti kha a tuanbia a Crusade a tuah pengmi pa si. Amah thawngṭha chimnak ah piangtharmi tampi an um. Le zeitindah thlarau na si lai ti cu keimah nih cu ka chim kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan cawnpiakmi cu Bawi Jesuh cu ka khamtu le ka Bawipa a si ti kan vun zum i kan vun i lawm tiang khan si loin kan thi tiang in zumhtlak tein thi tiang te thi tiang i biatak a simi Jesuh Khrih i tlai peng kha a biapi tukmi si. Cu nih cun Pathian Pennak chungah Laimi lakah kan pa bik kan timi Reverend Dr. Van Bik nih Luka hrilhfiah a ṭial i a chimmi ngaimi pakhat cu Khrihfa kan nun cu ti tlang chuak lakin tlang a kaimi cho a kaimi he kan i lo ti. I cu tlang chuak ding in cho kan kai tikah hin chuak lai in kan kai khawh lo si ahcun a theipar kan hmu lo tinak si ko ti. Cu tlang liam lak in kai ding kha Khrihfa kan nun cu a si ti. Chin duhmi cu tlang kai cho kai cu tha a ba ngai cu rei a thei ngai cu thil a rit ngai. Voi tampi Khrihfabu rianṭuannak ah na lung a dong deng caan zong a um kho. Bu dang chuahnak zong na thinlung a um kho. Bu dang hna ka dirh lai le pahnih thum hna ka zul te ko lai ti zong na ruah caan um kho. Na mawh lo. Zeicahtiah Khrihfa kan nun hi cho a kai. Cucaah cun cho kai tak in zul ding kai peng ding kha a biapi ngaingai a si. Cucaah cun cu biatak kan ti lengmangmi Khrih kha keimah dawtu si, ka sualnak ngaithiamtu si, ka sual ruangah thi hna ning kha Bawipa nih a ka sian lo caah A ka dawt tuk caah fapa ngeihchun a ka pek ti na theih na vun cohlan tikah khan sualnak haw chung kan luat i nangmah cu a luatmi na sual ko bu ah khan thiamcoter mi na si. Cu sual na sual ko mi miding ah rel na si lawng a si lo. Na thinlung retheihnak buaibainak vialte zong kha luatnak an pek. Vawlei cungah na lungdum tukmi hakkaunak tampi neimi le nahchuahnak le ziangin an neimi vialte zong kha cu Khrih dawtnak na theihnak thawng kha an lo dih a zawn dih. Aw hihi kan neimi a ṭha lo ti na van i thei na na kal tak dih. Cu tikah cu biatak a simi Khrih nih khan kan taksa kan thlarau thinlung luatnak damnak a kan pek ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi. Pahnihnak ah Bawi Jesuh nih a kan ngaihthiamnak, Pathian nih a kan ngaihthiamnak, kan sual a kan ngaihthiamnak kha a fekfuan lio dingin Baibal cang kan rel ṭhan lai. Pakhatnak Kolos pahnih 13 bi in 14 tiang. Hlan ahcun nannih cu phungleng um cemtermi nan si ca le nan sualnak ruangah thlarau lei in a thimi nan rak si. Sihmanhsehlaw atu cu Khrih sinah Pathian nih a nunter cang hna. Pathian nih kan sualnak vialte cu a kan ngaihthiam. Amen. Za ko kan lawm. Kannih cu hlan ahcun misual kan si, sihmanhsehlaw Pathian nih Khrih vel thawngin kan sualnak vialte cu ngaihthiam kan si. Rom cakuat pan ah an hme pariat le pakua tiang kha kan secretary pa nih kan rel piak sehlaw Rom panga 16 ti in pahra tiang kha kan hotu pa nih church chairman nih kan rel piak te seh. Asinain Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter: Kannih cu misual kan si ko rih lioah hin Khrih cu kan caah a thi. A thihnak hmanh nih Pathian he a kan damter ahcun zeitluk in dah Pathian thinhunnak chung cun amah nih cun a kan khamh chinchin lai. Amen. Kan lawm. Cun church pa nih kan rel piak i seh. Hleiruknak teh. 16 bi in pahra tiang kha. A hme 16 bi in pahra tiang. Cun Pathian laksawng le mi pakhat sualnak kha an i lo lo. Kha sualnak a hun zultu kha cu na sual ti biakhiahnak a si. Sihmanhsehlaw sualnak hi zat riamruam a hung zultu cu kan phu kan tawk lopi a simi laksawng na sual lo ti biakhiahnak hi a si. A lawm zat ko seh kha. Kan phu kan tawk lo pi a sual komi hmasa kan chim ko mu palh in tuahmi hmanh kan sual a si. Luatnak ding a nei kho ti lomi minung kha kan phu kan tawk lo pi na sual lo tiah biakhiahnak a si. Cucaah cun nangmah le keimah cu tuzan ah hika i kan rat ruang zongah a si lo, thil ṭha kan tuah khawh ruang zongah a si lo. Kan palh kan sual ko bu te ah khan Bawi Jesuh Khrih vel le dawtnak thawngin thiamcoter kan si i kan phu kan tawk lo tiangin kan sualnak kha ngaihthiam kan si ti kha Pathian bia nih fiang te a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun tuzan ah hika hmun ah rami dawtmi u le nau hna a hme tuk in a ngan bik tiang Pathian nih a Fapa ngeihchun cu a laka in a lak tein a kan pek. Khrihfa ca lawng zong a si lo, a rangmi le a thimmi le thiammi ca lawng zong a si lo, mi zei paoh kan caah a lak in pek an si. Cu pek an simi Khrih cu kan cohlan maw hlan lo ti kha nangmah nih na thei lai. Pek cu kan si diam cang. Sihmanhsehlaw aw na ka pek aa lawm tiah na cohlan ve ṭun lo ahcun Khrih a chuahnak le a thihnak le a thawhṭhannak in a caan sullam a ngei lo tinak a si. Kan theih khawhnak dingah example pakhat in ka tuah. Hi cauk hi thawngṭha ken tiah sermon 40 leng a ummi cauk si. Hika ah hin minung pathum nih ṭialmi si. A pakhatnak ah Pastor Duh Sang, Thantlang Thuan Church TBC, Thantlang Baptist Church ah pastor a si i atu ah hin Philippines ah PhD ka pa CC pa ṭuannak ah hin PhD a kai cuahmah mi si. A pahnihnak ah Sama Siang Zi si, CCC ah lecturer saupi ṭuanmi si. Tu ah hin Philippines ṭhiamṭhiam ah PhD candidate si cang tuah cuahmah mi si. A pathumnak ah keimah ka si Khar Lei si. Hi kanmah pathum nih hin Pathian sin i kan hmuhmi Thlarau nih fimnak kan chimnak le theihhngalhnak kan pekmi te kan khawhmi very simple, a simple kho chung in aho paoh nih rel khawh ding in scholar in tialmi si lo, aho paoh nih Laica rel khawhmi paoh nih rel khawh ding in sermon kan tuahmi a si. Hi hi vun zuar ahcun a tlawm ve dollar hra tu si lai cu. Na tuzaan ah hin ka zuar lo. Nan dihlak kan ṭhen hna hi cauk hi aho paoh nan caah a si ko. Cucaah cun a lak in kan ṭhen hna i a duhmi nih nan va i lak lai i nan ka khir ṭhan ti lai lo. Na dam chung paoh nangmah na ta te si peng lai. Na rel duh ti paoh ah na rel lai. A man pek zong a ho lai lo. A duhmi paoh nih lak khawh a si lai. Atu ah kan ṭhen cang hna duhmi nih an i lak lai. Lak te na pek hna. Nan dihlak caah a lang te kan pekmi hna a si. Le nan i lak lo tikah nan ta si ko maw si ko lo lo ei. Nan ta si ko lo. A la tu i a ta si. Amah nih man pek zong hau lo. Ka thei bal mi lo sila ka thei bal mi lo sila phundang chim ahcun kan ṭhen dih hna nan zapi te an i lak i a ta si. Pathian nih mi zei paoh hi ka fapa hi i lak ruah lak i kan ṭhen hna nan sual lutter nak te dah a si tiah kan ti. Cucu naa lak lo i naa ngeh lo si ahcun na ca zeihmanh sullam ngei lo. Naa lak i na cohlan i aa ngeimi caah cun luatnak an pek lai i na thlarau ca tiangah zungzal nunnak kha mah khan tawk an pek tu a si ti kha chim kan duhmi si. Kha kan thawngṭha relmi ah khan Cathiang kan relmi ah khan Joel pahnih 12 ah kan ṭhan a si ahcun atu theng te ai na ṭang kha i cum law na sualnak kha i chir law a ti cu mu. Bawipa sinah kir cang, rak kir cang. Cucaah cu atu zan caan theng te ah hin kei cu misual ka si ko, ka palh ko ti i hmuh i kan sual i chir in Pathian sin kan panh ahcun kan tlai rih lo. Atu tiang cauk naa lak ti lo hlan naa lak atu tiang ai na tlai rih lo, kir khawh pan khawh in a si. Cucu Joel nih fakpi in a kan forh mi a si. Cucaah a nawl rihmi a donghnak an chim a nawl rihmi cu zei si tiah cun i chir lo a ti mu. I chir a ti tikah khan na thinlung puan kha khek law lenglei na puan si lo na chunglei puan kha khek law kekkuai lakin khek law Pathian sinah na sual chia law Pathian kha panh ti kha si. Farasi mi kong kan zoh tikah hin Bawi Jesuh nih voi tampi cu Farasi pawl hi a sik hna cu a cak hna cu. Zeiruangah ti ahcun a ruang a um. Farasi pawl cu thawngṭha chim zong an thiam ko, thawhlawm pek zong an ṭhawng, rawl zong an thla cam kho ngaimi si ko. A fel ngaimi si. Zeiruangah hin dah Bawipa nih a sik hna hnga? Ti hi ruah ding. A poi nai kan chim si ahcun zei ruangah dah Farasi pawl hi Jesuh nih a huat hna? A Farasi mi nih maw a huat hna hnga? A si kho lai lo. A minung pum maw a huat hna hnga? A si kho lo. A huatmi te cu um ko. Zei na si? Annih cu an nunnak an thil ṭha a tuah khawhmi an si kha an i philh kho lo na theih peng. Mi fel mi ṭha ka si ti an i theih peng. Mi fel mi ṭha thil ṭha tuah khawhmi ka si ti an i theih peng chung ko cu Pathian hmai ah cun sorry maw si. David Van Bik ca a ṭialmi ṭhiamṭhiam kum thong hnih le kum li ah ka rel rua ka ti. Tahchunhnak a ṭialmi a si taktakmi maw si ka thei lo. Daily Bread chung i ka lak chinmi si ti Laiholh te a ṭialmi te ka relmi pakhat a um. Bawipa cu Pathian nih hin vancungmi pathum kha vawlei ah a rung thlah hna i Pathian keimah Pathian nih a duh bik lai tiah nan ruahmi thil pakhat va lak u tiah a thiam hna ti. Tikah vawlei ah cun rak ṭumi a pakhatnak ah cun sui thuanpi khi an char i Pathian cu an pek an ti. Hica sui cu vawlei ah man sakmi, a man phung bikmi si. An va pek tikah Pathian nih ka duh bikmi mi hi si lo tiah a chirh hna ti si. A von in an rak ṭum ṭhan i an lak ṭhanmi cu ngun a si ti. Ngun cu an lak i ngun kheng khan lak an va pek ṭhan ti. Hi zong hi ka duh bikmi si lo tiah a ti ṭhan. Oh, Pathian nih zeidah duh bikmi si hnga tiah an vawlei an ṭum i an ruat ṭhan. A donghnak ah cun an lung a dong i hi a kiangkam te ah hriam te ah thingkung tang ah a khuk ai bil i a ṭap cuahmahmi minung kha an hei hmuh hna. Leinak pawl nih kan ṭap hnga tiah an khuaruahhar tuk i an va kal i kha an mitthli dawr te kha kheng i an dawn ti si. Cu an mitthli dawr te cu an kalpi Pathian va piah tikah cun Pathian nih aw mei pei ka duh bikmi cu si cu ti. Kha hna pawl a ṭap cuahmahmi hna mitthli dawr kha zei ruangah dah a duh ti kha an kawl ṭhan tikah kha a ṭapmi mitthli luang ko a ṭapmi hna kha ṭap sawsawh ṭap si loin Pathian sinah an sualnak aa ngaihchih i thinlung kekkuai dihlak in Pathian sinah Bawipa ka sual ko ka pal tuk tiah a sual aa ngaihchihmi hna mitthli dawr a si tiah. Cucaah cu Pathian nih a kan siaherhmi cu kan thinlung kekkuai taktak i i ngaihchih i a herh ah kan mitthli dawr zong tla tiang in kan sual i ngaihchih amah pan hi Pathian nih kan siaherh bikmi a si. Hrinṭhan kan ti lengmangmi hi Baibal ah tampi zohchun awk a um. Profet Isaiah te hna Pathian he an i tawn tikah hrinṭhannak ngaingai an vun hmuh tikah an thinlung ah zeidah chuak ti ahcun aw kei hin ka sual taktak hi kan sual pei ka si ti an i theih. Cu bantuk Peter zong kha Bawi Jesuh he an i tawn tikah kham a vun i thian tikah Bawipa ka sual tuk ka kal tak ko na sin um ding ah hin kaa tlak hrimhrim lo. Paul zong nih Khrihfa ka hrem lai an hnu ah Damascus hauka ah ceunak nih a vun tlak i piangtharnak vun hmuh tikah kei cu sermi minung vialte lakah misual bik ka si tiah a ti ve. Khrih he ai tawn taktakmi, Khrih dawtnak a thei taktakmi nih cun an sual an i hmu i Bawipa na hmai ah kei cu santlai lo ka si tiah an ti. Piangthar kan timi hrinṭhan kan timi hrinthar kan timi cu mah le mah chambaunak sual i hmuh kha a si. Kha Matthai thawngṭha dal nga cang thumnak kha sapeng nih zong fate kan rel kha a si. Thawngṭha Matthai dal nga cang thumnak kan ṭha bik kan zapi te kan ngai. Mi chambau na si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung Pennak cu nanmah ta a si. Amen. An Bawipa Jesuh Khrih tlang cungah cawnpiak a si. Mi chambau ka si ti i hngalmi cu a hngalmi cu minung lawng tuk nan si. Zeicahtiah vancung pennak cu nanmah ta a si. Cucaah cu dawtmi u le nau hna, atu zan ah hin kei cu ka ṭha ko, ka ding ko ti maw kan lung ah a chuak deuh maw? Asilole na nun ah na vun i check tikah kei cu mi sual ka si ko, mi chambau ka si ko ti dah na vun i thei deuh? Bawipa hmaiah mi chambau ka si ti na vun i thei le cangka te kha lunglawmmi na si. Zeicahtiah vancung pennak cu nangmah ta a si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat siseh. Cucu a si. Laimi cheukhat ka khuaruahharmi cu Khrih dawtnak kan nun thei i ṭhinṭhannak kan nun hmu le cangka tein mah sualnak i hmu lomi sualnak rumro kan hmu. hmuh hoi. Ruah awk ngaingai ka um ka ti. Ka lih a si bak lomi ka tawn bakmi pakhat cu Falam Nyopo ah khin a vengkip ah crusade kan pe ko lai tu bantuk in chun he zan he si loin zan mu tu tu bantuk te zan te phungnak an tuah. Cu ahcun pakhat nu hi piangtharnak cu nutung a si cang. Le an pa hi ka chim ahcun nan thei lai dah chim lo ka si selaw hei si ko selaw an pa hi myone hmuh a si si. Ṭhan ah pakhat ah mu mah nupi kha khamnak hmuh kan ti lai cu ka piangthar. Le ka i ṭhannak a vun hmuh tikah khan a thinlung a um cawnmi cu an pa sualnak lawng khan lungthlam ah le thinlung ah khan a khat i thlarau mi le vawlei mi cu inn ti khawh kan si ti lo ti an pa sinah a inn duh ti lo ai. Kanmah rumro kha kan zut peng. Ah, hitin si lo. Kannih cu minung panga lawng kan si cu mu. Reverend upi yu pasarih pariat kan si. A phuai a kalmi kan si. Ah, nan sinah ka riak tawn ve lai ti. Ah, phung si lo. Nan pa sinah na riak lai kan. Ah, nan ka sen lo si le biakinn chungah ka it lai ti biakinn chung pulpit te lai kawl zong ah pha i a it tawn cu. Hitin zian a um kan ti tikah vawlei le thlarau mi cu it ṭi khawh a si ti lo. Kan pa cu a sual tukmi si. Kei cu mi ding ka si ti. Baibal cawnpiak ning ah cun cuti cu a um lo. Hrinṭhan kan timi cu kei cu misual mi pal ka si ti i thei kha si i Pathian sinah kan sual i chir i a herh ahcun kan mitthli tlak tiang in vun ṭap khi a si. Cu tikah Pathian dawtnak kha kan vun theih kan i lawm i lawmnak he kan khat i cu kan i lawmnak cu mi kip sinah kan chim phuan ding tu kha si. A sual tiah kan ruahmi a um si ahcun a din ve nak kha kan sinah lawmnak ram hmuh khawh ve nak kha va hrawm ve ding tu kha a rak si. Kan khua ah hlan ahcun Baptist lawngte kan si nain piangthar a um hnu ah bu kan i ṭhen cu. Piangthar um hnu tu ah kan bu hi i fon deuh ding kan si na. Cucu a piangthar mi le piangthar lo mi kan chuah tak si ahcun a zeiti cun he kan piangthar khawh ti la. Piangthar lo mi cu piangthar mi hei um nawn he tiah hei cam than na hei cam piak crusade na hei tuah kan piangthar lai. Cucu a kan kal ta thawng cu zeitin MCC na piangthar khawh lai. A si awk si lo cu. Piangthar kan timi hrimthar kan timi cu kan Baibal nih fiang tein a chim. Mah sualnak i hmuh hna si. Kei cu mi pal taktak a si. Cu ruah cun Joel nih, Prophet Joel nih na thinlung kek hawi dihlak in khetbau dih law na sual i chir law Bawipa sinah panh. Lenglei puan khet kha a si lo ti. Biahmaiṭhi ka chim bantuk khan vawlei upadi ahcun ka sual lo tiah na sualnak pek khawh ah khan thiamcoter a si i van upadi ahcun kei cu misual ka si ti naa phuan tik paoh ah khan thiamcoter na si ti kha pakhatnak dal khatnak ah hin kan chimh ding si. Khrih he ai tawnmi Khrih dawtnak taktak an hun theih tikah Pathian he an i tawi tikah asilole Pathian thlarau nih a tawngh hna tikah cun kei cu misual dah ngai ka si, ka sual ko hi ti kha mah sualnak i hmuh kha a si. An sual in hmuh tikah Bawipa sinah an sual an i chir i mi cheu cu a ṭap hna an ṭap i cu an sual i chir tikah Pathian vel an vun ruah ṭhan tikah khan lawmhnak in an khat i cucu Khrih he aa pehtlaimi Khrihfa nun pawl nun ah kan hmuh khawhmi Baibal nih a kan cawnpiak. Cuti Khrih he pehtlaihnak a ngei cangmi phun hna kan chim sin ahcun a hrin ṭhanmi hna nih cun Khrih he na pehtlaih tikah khan hrin ṭhannak an hmuh tikah khan nunning hlun kha a lo cang i nunning thar in aa thawk cang ti a si. Thar timi cu an hlun le a thar ti um le cangka te i thlennak i dannak kha si ko. I dannak a um lai, thlennak um ti kha si. Atu zan Pathian bia kan theihnak thawng in cheuhra cheukhat pek lo zongah a poi lem lo ah kan ruahmi hna ka pek te hrimhrim cang ah tiah kan vun ruahmi kha cucu Khrih he kan i pehtlaih tikah cun a nunning hlun kha a lo i nunning thar aa thawk ti cu. Na belte in Pathian thawngṭha Khrih dawtnak a vel le zaangfahnak na thei ko bu i ka theihnak thei ko bu i cheuhra cheukhat pek zong kha zei ah na rel hlei lo a si ahcun ruah awk ngaingai a um rih tinak a si. Khrih he biatak tein pehtlaihnak an neih tikah a neimi hna nih cun thlennak an nei. Pathian ṭhatnak kha an hmuh khawh. Anglican bishop pa nih a chimmi a chimmi si loin a chimmi kha a lung a than lung ah an ṭialmi pakhat cu zeitin an ṭial ti si ahcun kum 25 40 hrawnghrang karlak ah hin cun vawleipi thlen ding ah hin kaa zuam a ti. Kaa zuam i cu kar ah cun kaa zuam lai 40 ka vun chim ka khan zeitik hmanh ah vawlei cu ka thleng kho naisai lo ti. Ai hi ka pal deuh kan ram pakhat lawng tuah seh ti ka ti 40 le 50 hrawnghrang 60 tiang kap tiang khi kan ram ram khat te kha ta cu nan Australia ram bantuk ram pakhat khen la he lo tiah kaa zum than ti. Nai ka kum a vun tlin tikah kan ka khen kho ṭhiamṭhiam lo. Ka tar lei sang a si cang i ah ram pakhat ngai cu si kho lo. Ka Khrihfabu seh, ka Khrihfabu seh. Ka Khrihfabu ka thlen tuah lai ka ti. Ka Khrihfabu thlen ka ti ṭhan kaa zuam kaa zuam i asinain ka kum a vun tlin tikah 70 ka phan tikah ka thlen kho ṭhiamṭhiam lo si. 70 hnu cu thi nih a ka hngah ta ko i cu hnu ah ka thinlung ah a piangmi kaa thiammi cu a ti. Aw, keimah pei thlen sa ka hau hi ti a si. Keimah chungkhar i thlen hmasa ning law ka chungkhar ka thlen lai, ka chungkhar nan ka bawm lai, Khrihfabu kan thlen khawh lai, Khrihfabu nan ka bawm lai, kan ram kan thlen khawh lai, a donghnak vawlei zong kan thlen khawh ko hnga. An cang te kan i bat ko hi tiah a tuah lungtung ah an William Barclay hi ka uar ngaimi si, Bible leh thiammi si. A ṭialmi zong hi Mirang holh keimah bantuk thiam huaha lomi nih rel khawhmi khi si. Simple ngai, rel nuam ngai. Le a timi pakhat ka uar ngaimi cu na hrawm a fak tikah hin ti cu na hrawm a fak tikah hin va phunzai len hlah ti. Bawipa nih saram a hngawng a sau ngaimi giraffe an ti maw? A hngawng sau taktakmi bantuk in an ser lomi kha Bawipa ka thangṭhat ko. Kei cu timi cu kan hna a chiat nain ka phunzai lo ti. Ruah a surmi thawngpang hna ka thei kho lo. Ka kong chian ka ceihmi hna ka thei kho lo i Bawipa inn ka ṭuannak ah a ṭha deuh lei lam ti men cu. Cucaah cu Pathian dawtnak taktak le ai mun a theimi hna nih cun Pathian ṭhatnak kha an hmu kho peng. Zei bantuk thil sining hmanh ah Pathian sinah lawmnak bia chim ding a um zungzal ko tiah a ti. Ka kho taktak. Kan nih Laimi cu mu Australia kan phan tiang in kong kan zai peng. Bawm a hal tu a tam tuk eh, fellowship a tam tuk eh. Khrihfabu ah kum zong ah thawh ding lo te kan zai peng cu. Bawm a kan han hai lawm deuh ding ci si. Ma ngai te eh ni nan ka bochan ni ni lawm ding Kristo cu. Pathian ṭhatnak hmuh khawh kha Khrih he a pehtlaihmi Pathian ṭhatnak. Ka hrawm na hrawm ah a phak zong ah zai hlah. A hrawm sau a hngawng sau ngaimi saram bantuk Bawipa nih an ser lo a Bawipa. Mi cheukhat cu ka pungsan a ṭha lo, a kaa dawh lo tuk ai kan ti. A phunphun an hna kan i pin, kan samnak kan semter thul, kan nakter thul, a phunphun kan tuah. Kan mawh ve lo si ko seh. Kan hnangamnak ta la mu, tuah ko si. Hi ka chim ṭheo. An lung a thei tuk tawn an mi cheukhat cun nan lung a thei tuk la u, poi hnem lo na kaw. Hollywood i minta a ṭuanmi hna minta nih ka mit cu kan i daw lo zongah zei he thlapa tiang kan kai lo zongah zei he ngaihchiat ding um ṭung lo. Australia nak kan sa kho ko ahcun Pathian thangṭhat ding si ko pei. Inn ṭha ngaingai le motor model ṭha ngaingai na cawk kho rih lo zongah zei he na inn hlan man te cham ko lo te na pek kho rih ko ahcun Bawipa thangṭhat ding si ko lo maw? Zei phunzai ding kan nei maw tuan? Central lik hna bak le complain te hna kan i ti thul cu. A se kho lai lo ti. ṭhatnak hmun a si. Bawipa ṭha tuk. Kan dawt hna caah le Bawipa ka ṭha mi ka chim hai mu. Bawipa ṭha tuk Bawipa ṭhatnak. A zei holh kan thiam lo eh, degree ka thiam lo eh, zei certificate ka nei lo. Rian zong ka ṭuan kho lo eh, kan ti. Kan lung a dong men la, lung dong lung lo. Sa thar la tal ah kan ṭuan kho rih. Sa thar hna kan ṭuan kho lo man ah central ne la kai kan cawm rih. Bawipa sin tu ah hin lawm ko. Bawipa thangṭhat ko ko si. Bawipa thangṭhat ti kan chuak. Habakkuk pathum 17 hei kan rel si ahcun ka dum chungah mitsur te a tlai lo zongah a zeihmanh a poi lo Pathian ka khamhnak kong ahcun kaa lawm ṭhiamṭhiam ko. Cu sining cu kan hnei maw? A herhmi si. Philippine cakuat 4 12 13nak ah Paul nih hi nunzia ka thiam, a hlei ding i zong ka thiam i chambau i nun zong ka thiam ṭhiamṭhiam zeicahtiah Khrih nih a ka pekmi ṭhawnnak thawngin zeitil paoh um chuak hmanhsehlaw ka don khawh ko hnga ti. Cucu Khrihfa mi, Khrih dawtnak a theimi nih cun cu bantuk cu kan si ve awk a si. Kan phunzai a si lo ti kha Khrih he aa pehtlaimi nun nih aa pehtlai cangmi Khrih he a tawn cangmi hna nih cun cu bantuk nun cu kan neih awk a si ti kha Baibal nih a kan First Corinth ka chimmi ah khan mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih tikah a ti tikah mi zeihmanh timi cu aho minung kho kha kan si. Le Khrihfa bia caan caan ahcun ka pu kong san ning ti kawl nih kanmah lo he minung ah kan i ruah hoi hi cu zong cu ruah awk khi a um ka ti. Thantlang ah hin gospel team kan bak lio ah Bawi Bawi nu le Pa Er an timi an i sik cu lang ah an i sik le Bawi Bawi nu kha hlan ahcun bung sainak a tuahmi si rua le atu ka piang thar cang. Piang le Pathian kong chim lo hau hua. Pa Er kan timi pa cu zu hi a ri le a leiba lawng te khi si. Le an i sik le Bawi Bawi nu cu Pa Er nangmah te hna hi cu aw Vancung khua zong a rak kai lo, vancung khua kan hnu ah ka rak ṭum dia, ka tawng dia, kan si kan hmu tuk. Cu cu ni mu nai vancung khua an kai ding tala ma lo ti ding mi ka rak ṭum kai ko. Atu ma he tan si ti na ti si ti na vancung khua ai tawng si lo, ni cheu ka ta ṭum hna kan duh lai cu. Si aw si lo. An kai kho ve ta lai lo ti ko si. Cucaah mi zei paoh kha mi zei paoh hi Khrih he na pehtlai tikah mi thar an si tikah aho paoh kha i pehtlai khawh a si. Khrihfa kan simi lawng caah a si. MCC ca lawng zong a si lo. Mi zei paoh caah a si. Mi thar an si a ti tikah hin kan ruah ding min zong i khen ziar, hnipuan zong i khen ziar, i khen dih khi si lo. Paul kha Jesuh ah i thlen kha si lo. Paul kha piangthar tikah Jesuh nunzia ngeihchinnak ah i thlen kha si. Jesuh nunzia, Jesuh umtu ziaza cawn chin lengmang, Jesuh nunzia le i thlen chin lengmang kha, i thar chin lengmang kha si. Min tiang aa thlen kha si lo. Kan khua kong ah tam tuk ka chim colh ka chim ṭhan ding ko lai kan khua ai. Ai ka kai lio ah hin an ka thei lo ho te pawl nih crusade va tuah cu. Le ma kan lawm tam bu bi kan nu bu pawl khan lawm pa bu chen lo nu bu deuh si. Le lum le tu ka chim mi kong Khrih he mi tlai ka mi zei paoh hi mi thar an si. Nan min zong a thar sak diam nan hau. Ti zong ni ṭhan hau ti le. Ti ti hna pek. An min zong ka sak nai Solomon no mi ta khe ka be kia chana chu an ke ka min ni kan au nai eh sorry ka mi si te lo boy ve Pathian nih ka min ka khen cham Solomon hiah na ka au nai Bible cawnpiak tu mi a si na sa lo tu i khen kha kan ti tikah a zei ko ka them kan sam chu na pung san nai ba men ka si lo. Kan nunzia kan sining ah Bawipa lawh chin lengmang nak lei ah i thar chuah a si. Satan nunzia a neimi kha Khrih nunzia i ti thlen kha si. Min thlen thiam a si. Hawlrel chimnak zong ah i thlen kha a si lem lo. Kan nunzia kan kan sining kan nunzia i thlen i thar thar kha a si ti kan Baibal nih fiang te kan cawnpiak mi si. Baibal kan rel duh ahcun Kolos pathum pahra te hna kan thar ko tampi um. Cucaah cun i thlen kan Jesuh lawh chin lengmang ko. Cucaah cun zumhnak kan timi hna hi amah nung te um peng ko. A ṭhancho lo ahcun hmai a kal lo ahcun hnu a kawl lai. Cucu a fiang nan fiang ko lai. Hmai a kal lo ahcun hnu a kawl lai. Cucaah kan nih cu Jesuh Khrih nunzia lawh chin lengmang na le a kal dingmi kan si. I thlen lengmang ding a si. Tahchunhnak pakhat kan pek hna si ahcun ṭha tein thlacam ta buin Bawipa sinah lawmhnak na chim a herhmi vialte na chim dih hnu i rianṭuan ah naa thawh caan le thlacam huaha lo naa thawh caan le thinlung cu aa dang ko lai. Thla na cam lo paoh ah na hna ngam deuh ko lai. Si ko lo maw? Thla na cam lo deuh paoh ahcun Satan mui na lawh chin lengmang ko lai cu. A donghnak ahcun Satan nih na karaoke nan kai khawhmi si. Naa ralrin lo ahcun si khomi cu. Cucaah cun Khrih lawh chin lengmang na leng kan kan i thleng. Ka chim ṭheo, Khrihfa kan nun hi pipian bantuk an si sual lai ka ti. Zeicahtiah pipian bantuk Khrihfa nu nih ka hmuh hi a tlawm ti lo tam ngai. Pipian ka timi cu kan thei cio maw te Lai holh si ko mu kanmah holh si lo. Pipian kan timi cu hiti hi si ra si lo maw ti thupnak a um i kan thu i tiah kan nam ti hmai lei ah fing kan va phan. A kan nam lo tiah kan khi khi hnu lei ah kan kir ṭhan. Kha bantuk an si ding si. Cantiang bantuk in dawh cat lo in target kan neimi kan phan lan lo ko. Bing tiah kal pengmi si ding a si. Pipian cu lungthawh ko hmai ah bing a kal hnu le hnu a tol ṭhan. Crusade lio ah hmai ah bing kal in crusade in kan kal. Kha bantuk ah si awk si lo. Cucaah crusade tuah lengmang kan hau. Vancung khua zong crusade lo ahcun lai cu kan hna lai lo. A ruang a um te ruang ah tuah lengmang kan hau. Kan ruah bal lo cu ta. A caan kan he ka chim te lai, tu ka chim ti lai lo. Nun hlun a lo cang kan ti tikah khan a sualnak pakhat hmanh a um ti lai lo tinak si lo. Kannih cu Khrihfa upa cheukhat le pastor te cheukhat zong cu nubu cheukhat zong cu pakhat hna le hmai ah te tiah rei khan ah Bawipa nih a ka dawh ka lawm tuk ti tiah khan nun sia ka lo tuk to thai ding ah kawk hna bin che chan eh a tuah to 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 mi si lo ka ti kha ta ding na si lem lo. Lungning a lo cang kan ti tikah khan a sual sualnak kha a tei chin lengmang lai, a sualnak kha a tlawm chin lengmang lai, a tlawm chin lengmang. A tam lei ah a si ti lai lo, Pathian he a tonmi Khrih dawtnak a thei cangmi fanu pa nih cun a sualnak kha a zor chin lengmang lai ti. Tawtaw le a sualnak kha a lo ti lai ti hna si. A sualnak kha a zor chin lengmang zor chin. Cu ruangah cu pei Jesuh Khrih nih keimah ka thin bantukin nan thin ve awk a si ti. Khrih lawhchinnak lei ah fak tein tu ka chim bantukin chokai bantuk a si fak ti i zuam chin lengmang a si ti kha Paul in khua chungah Paul nih a ṭialmi hi kan hmuh khawh a si. Tu ka chim bantuk khan mithar sinak kan timi cu biachimnak ah a si lo, thilpuan zong ah a si lo, a pungsan zong ah a si lo, nunnak tu ah khan a si. Kannih cu a pungsan ngai kan ṭang tuk tawn le a caan caan ahcun khati deuh kan ti awk si lo, khati deuh ti ah khan a ṭha kha a tam tuk kan chim tikah caan caan ahcun kan Baibal pah ṭheo i nunnak tu ah khan a si awk si timi kha kan philh lo dingah ka duh ngaingaimi Pathian nih kan cawnpiak zong a si. A donghnak lei ah chim usih law kan lungput Khrih he kan i pehtlaih tikah kan lungput he a thlen a hau. Lungput thlen lo ah kan lungput aa thlen lo ah ziaza zong thlen khawh a si. Kan ziaza aa thlen lo ah kan nun zong thlen khawh a si. Kan nun kan i thlen tikah kanmah kan nun kan i thlen tikah kan mi dang nun tiang kan thleng khawh a si. Mah nun nai thlen ta lo i midang nun thlen khawh a si lo. Kanmah nun kha hau. Cucu Pathian rianṭuantu tampi zong nih hin kan palh tawn sual hlah maw tiah ka ruah. A zei bantuk commentary zong ah ka relmi si lo, a zei bantuk dictionary zong ah ka kau balmi a si lo nain ka thei balmi pakhat cu pastor pa pakhat hi zarhzing ah thawngṭha a chim ti si. A chim le chim le cu zei si ka nan thiar lai lo. Nan thiar ahcun Bawipa nih thiar Bawipa nih duh lo. Nan thiar ahcun hell ram ah nan tla dih lai tiah kulpi cung i keimah bantuk in kai he a chim. Le mah zingceu ngiar ah khan pumhnak an kal lai te khan mi ar kha an innpa ar kha inn chungah ra luh rua maka an nu he pa rua le an dum i sei an khuh tak i pum dih tikah tha i zan ah ei ding ah khan an i timmi si. Le mah kha kulpi cung in nan thiar lai lo, nan thiar cu Pathian nih duh lo. Thiar cu he ram nan ta ti lai ti kan ti. A fale nupi kan thin phai tuk cang. Eh tuzing ar kan thiam ti ka thla ko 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 ahcun ti lo an thiar cang. Le thluachuah kan pen sa he thluachuah na vun pe ah a nupi ka ceh ti lo le dam dam in ah cin. Ar an khar khun tak mi cu a vei awn te ka sa. An pa cu thluachuah pek i inn ah cun a ṭin i thli te kha a tum pah i zingka ah kan ve kan thah lai tuzan cu ka farual he a nupi he arsa kan ei lai kan tho tho lo ngai in a rak si. Ar cu mun cu mun ti lo. Ziah kan nu ar kha me ka me um. Ha kan pa keimah nih pe a chim ko tiah ka thah. Ziah me na thah duh tuzan thah ding ti pe si cu. Ziah thil cu Pathian nih duh lo fiang lam ti lo maw? Tuzing thawngtha na chim ah. Nan fiang cu hell ram ah na tla lai na ti cu ta. Hell ram tla cu kan duh ṭung lo. Mah ruangah pei kan thah mi si ko cu. Maw kan nupi na va hruk ta. Tuzing ka chimmi thang cu kanmah ca si ṭung lo, midang ca ka chim khawhmi ve si. Ka cu midang ca ka chim sawh mah kha i thlen lo kha Baibal nih kan theih. Kanmah kha i thlen hrimhrim cu thlarau midang. Cucaah nunning thar aa thlenmi lungput nih nei usih tiah ka duhmi hna cu hngawng ṭhiamtu lungput nei usih. Hnungzultu si loin hngawng a ṭhiamtu si usih. Zeiruangah ti ahcun hi lungput hi ruangah ka duh si. Laimi missionary a ṭuanmi kan tawk. Keimah pumpak zong ka rak kah le tampi ka tuah. Atu cauk ah nan cawk te ah ka rel hi Keshi Bible ka dah va lak hi a ka thiar piak ko zei cawk maw. Hi ai nan rel ah ka zong tlawmpal ka ṭial mi a um. Ka lungfak ngai mi pakhat cu Zakhai ram mission kan ka ṭuan lio ah Kanmah sinah hei tiah aa pummi Pathian dawtnak thei kan ti ko lai, anmah nih kan thei ti, kanmah nih kan thei ti ko lo. Tipilnak kan in duh an ti i tipil pe khotu ka si lo cu. Annih Baptist cu mu le mal cu tam ko reng nga lo ka tipil pe khawh si lo. Tikah kei cu tipil pe khotu ka si lo caah a pe khotu ka kawl lai ka ti. Tipil pe khotu rengreng kawl ah lu ko ah ka kai. Mah cu minung pasarih pariat pakua an si tipil in ding. Mah cun khoika cu zei si ka thei lo. An ka thei le ka um lo para kan bang ral le khan le na ro le ka le mi ching dong ma pe ne ka do ma pe ne ka lu si ma la. An ti le ti le ka pe ti. Kei cu re re ti pi pe ko me tu ka ko le kan kia ti pi pe ding ah cun kan pa khai kan i zu le kan tu kha kum ci mun au ko na ka ti ka mun ko na cun ho man um ti lo. Pastor pa nih a ti cu na ling ko lai khang ling tu hi keimah cu ka li in um cang. Le thawng thiam tu lu ti kan ngei lo. Missionary tampi zong. Le khani ne a peng taktak mi nih cun Paul nih cun mi nih an chim cia mi sin ka chim i ba poi tiah ka thawk ah ka tim bal lo ka saduhthah si bal lo ti cu. Thawng thiam tu lungput kha nei tu. Cucaah Khrih he aa pehtlai taktak mi Khrih dawtnak a thei cangmi zumtu hna na ke nih cun thawngthiamtu lungput nei. Mi nih sakchiami kitha pakhat le Lai Baibal cauk pakhat ah put i Khrihfa le bu pakhat za i san i va buaiter cak kha a si lo. Thawngthiamtu lungput nei. Cu pahnihnak ah Mah lawng kha hmunhma i peknak lungput si loin midang lam sialpiak duhnak lungput nei usih. Hihi Khrihfami Laimi lakah ka hmuh lengmang. Mi tampi cu kanmah lawng kha hmunhma nei peng. Midang hmunhma pek an duh lo. Khakha a si awk si lo. Midang cawi duhnak, nuhmei ngakchia sifah thei zeihmanh a thei lomi, Hakha ah phan bal lomi te zong kha cawi ve usih. Cawi duhnak lungput nei usih. Cucu Khrih he aa pehtlaimi Khrihfa hna lungput a si ko. Hrawh duhnak lungput nakin sersiam duhnak lungput nei usih. Mi cheukhat cu ka chim cheu tawn kha. Khrihfabu ka ṭhatter lai ti ngai Khrihfabu nih na ka buaiter lai ti le kan chawng. Kan fimnak, kan thiamnak, kan rumnak, kan thil ti khawhnak kha Khrihfabu ṭhanchoternak kha dawn tu ah kan hman. Ka chim ah hin hei kei cu ka nizan ka chim cang mu MCC contest registration ding ka thei lo lo ka kal cen ah ka hmuhmi kong mi cheukhat Khrihfabu cu meeting bang an pastor te nih zei bantuk agenda dah na chuahpi lai Khrihfabu pa nih against kan tuah lai ti lo le kom bo cu a si lo ka ti kha si Khrihfabu ṭhatternak ah Khrihfabu sersiam duhnak lungput kha kan zapi tein kan ngei. Cucu Khrih he aa pehtlaimi kan ngei. A chim lei lawng si loin a cawmtu le a ṭuantu, a ṭuan duhtu lungput zong kan ngeih awk a si. Laimi cu a chim lei ah hin cu ti awk kan ṭha lo. Mirang pa hna zong an kan nal deuh. Kan chim kho taktak, kan zapi te kan chim ti awk hi kan um. Kan chim kho dih. Chim kho ve ko si hoi lo. Nain a chim lei lawng si lo, a chim lawng si lo, a chim lawng hmanh a si khawh ahcun cawn duhnak rak ka cawnpiak ve tuah, rak ka chim ve tuah, rak ka fial ve tuah. Cawn duhnak lungput. A pupi cung i thawng ka chim chia le no ahcun biakinn zong an phung duh lo kha si loin an chimmi ngai duhnak lungput. Christmas zing ngai khap khap cam cal sia lo ahcun mehtlai ngai tlaih duh lo ti bantuk a si lai. Chungchuan rian kan ṭuan ko bu zongah lungtho tein a ṭuan duhnak a thawngṭha chim a si lem lo zongah sa thahnak tal ah san ka tlai maw? Rian ka ṭuan deuh kal i ṭhutdan tal nih ka tuah hmasa ko ba ti le tu ah kan lungput a si. Cucu Khrih he aa pehtlaimi lungput nei usih ti hi tuzaan cu an chim. Nunnak nunning thar in kar kan hal tikah midang nun tiang kan thlen khawh ti kha kan philh lo awk a si. Zingka te zarhpi zing hna kum tu ko ah ra ra law thutdan he ra ser hmasa peng law voi thum na ser ahcun mi nih nan hmuh tikah tampi mi thinlung na thlen ko lai. A chim i chim hi cu zapa can ko kaw pakhat lawng nih kan chim ko hna seh za liam ko. A chim lei nain a ṭuan lei ṭuan ding lo. Kan nun nih kan i thlen tikah kan lungput kan lungput kan i thlen tikah midang nunnak tiang kanmah kan i thlen lo midang tiang kan thlen khawh. Kan lungput amah Khrihfa upa pakhat nih thla a cammi cu Maw Pathian kan Khrihfabu hi thangthawtnak a um khawh nakhnga ding caah keimah in thawk law kan Khrihfabu dihlak nih thangthawtnak hmu hna seh tiah thla a cam. Kanmah in thawk usih. Kanmah i khen hmasa usih. Kanmah thar hmasa usih. Cu tikah Pathian aa lawm lai, kan Khrihfabu a ngan a dam lai. Cu tikah cantiang bantuk in a kalmi Khrihfa kan si lai. Cho a kaimi Khrihfa kan si lai. Pipian bantuk in lungthawh caan ah khi ka te va phan lungthawh lo tak te hnulei a tawl kha si lo ding kha biapi si. Cucu tuzaan caan ah cu vial cu kan chim khawhmi siseh law kanmah nun thlen hmasa a hau, kanmah in kan innchungkhar i kan Khrihfabu vawlei pi tiang kan khawhmi zumtu kan si khawhnak kha Bawipa nih kan zaangfah hram seh law thluachuahnak kan pe hram ko seh. Amen.